Halo Minecraft cuy. Di sini gua bakal nanti ya guys ya. Video main Alphard Nitro, cara bikin Infinity Boost teman-teman. Nah, gua belum bikin karena ya nggak tahu sih, malas aja gitu. Nanti gua bakal upload teman-teman ya. Gue bakal upload video yang seperti gue kamera dari Yuki itu ya, gue unlimited gitu teman-teman, bikin videonya banyak ya guys ya. Oke guys, nanti kita bakal bermain lagi. Nanti kita bakal habis video di upload, gue bakalan langsung bikin video tutorial cara bikin Infinity Boost ya di Alphard Nitro ya teman-teman. Oke, langsung saja tuh. Oke teman-teman, kita bermain ya. Di sini ada rumah gua teman-teman. Tadi jadi adik gua juga ikut main ya guys ya. Oke, di sini kamar gua teman-teman ada kucing bandel tuh. Pas gua pukul dulu baru dia berjalan ke sana sini teman-teman ya. Jadi di sini gua grinding kucing gitu sama adik gua nih. Ini guys. Dia punya satu juga guys ya. Sebenarnya kucing gue aja gue kasih gitu teman-teman ya. Di sini ada bel ini, ruangan teman-teman. Ruangan ya seperti basement gitulah. Dan ada buat makan. Apa? Kita masuk. Mak. Bangun. Sabar teman-teman. Sabar guys, sabar ya, aku jadi survival. Sabar guys ya. Gitu ya, dari server gua cok, world gua gitu, mau server gitu ya. Oke, tutup dulu teman-temannya, kayak seperti ruang gitu, ruang rahasia gitu rumahnya. Di bawah gini teman-teman ya. Bisa turun. Ada gue error tuh. Udah ya. Nah di sini guys gue bikin ini capek banget ya gue bikin teman-teman ya. Ini adalah namanya apa ya? Gue belum kasih nama ya. Kalau yang mau ngasih nama silakan teman-teman ya. Kalau komentar teman-teman. Nah sini gue nggak tahu kayak base ini kayak apa gitu guys, di dalam rumah gini buat roleplay mantep ini buat roleplay gitu kayak ini bagus ya buat roleplay gitu nih guys, ini bagus juga nih roleplay gitu set. Ini agak error juga sih, kenapa di sini gua nggak bisa buka kayak kita pakai ini. Nah ini kali gue mencet bel dong di rumah. Ini bagus juga sih buat roleplay gitu ya, kayak pedang Zeus gitu. Nah, ini keren. Ini sini juga ada ini teman-teman. Ini kayak tempat penyu gitu. Jadi di sini spawn gini, nanti spawn atau apa gitu. Nanti di spawn atau di grinding gitu. Terjunnya ke sini tuh banyak penyu guys ya. Di sini ada grind ikan juga, ikan salmon gini. Ada ini apa penangkal petirnya juga sih teman-teman, ini gue kasih juga nih. Ini error ya di sini nih. Bagian sini soalnya error gitu, kenapa gue nggak tahu ya trapdoornya. Tapi bagian sini enggak teman-teman. Nah, kalian bisa tahu ini apakah? Di sini gue sama adik gue gitu kayak bikin ya peperangan gitu teman-teman, adik gue ya. Wih, setengah ini. Wih, pecuk itu cuk. Wih, apa itu? Apa itu? Nge-lag cuy. Oke, nge-lag guys ya. Dan kalau misalnya di sini juga ada gitu tempat. Sabar. Nah, ini teman-teman. Ini kayak tempat anjing itu. Ini gue punya teman-teman. Nih gue lama nggak kesini gitu. Gue lama nggak kesini. Halo, what's men? Sama Dina gitu. Gue lama kesini gitu, malas aja gitu guys ya. Di sini enak banget, dekat lautan gitu temen. Loh.
Hutan gitu di sini enak. Kok di sana nggak ada lautan? Atau lepas gitu. Kita ngapain ya guys ya? Kita bahas-bahas ruangan di gue bakalan bahas-bahas rumah gue nih teman-teman. Nah di sini juga ada kayak dermaga gitu, dermaga kecil-kecilan gitu teman-teman. Bikin kayak dermaga kecil-kecilan gitu teman-teman ya. Soalnya gue nggak bisa bikin dermaga yang gede banget, itu susah coy. Gue nggak pro build ya, gue biasa-biasa aja gitu loh. Gue nggak pro banget coy. Alah mas gue ngurusin coy. Di sini ada ini teman-teman, ada kuda ya, gue sama adik gue nih. Halo Wahyu, Androter. Nah ini tempat kucing teman-teman, ini tempat kucing yang ada di rumah tadi ya, rumah gue tadi gitu. Nggak dipakai lagi, gue hancurin sih. Tahun kena rumah cuy. Rumah gue berdekat banget sama tempat kucing teman-teman. Jadi sekali udahin kesamber ke sana. Ini setiap tempat gitu gak gue kasih penangkal petir ya. Soalnya gue bikin dari kayu semua teman-teman. Tuh kayu, ini batu gue kasih juga ya kan, nggak tahu juga kenapa penangkal petir gitu. Gue kasih semua teman-teman. Nggak samber petir-petar, soalnya kan rumah gue kan kayu nih, kok kena masuk dalam-dalaman ya. Api-apinya teman-teman, gue kasih penangkal petir di atas tadi ya. Dan sini ada rumah gue, namanya Metok. Nah di sini ada namanya gitu ya. Nih. Kok ditutup pintunya? Ada blast furnace buat ini, gue kayak kos-kosan banget cuy. Kayak kos-kosan gitu nih. Kita lihat rumah adik gue teman-teman, udah dilihat. Udah kayak orang jasa kaya gitu teman-teman, bagus ya. Keren cuy. Nah ini basement ini gue bakal jelasin, ini buat makanan gitu. Nanti kalau gue bikin seri survival, gue bisa makan di sini dan gue beli duit gitu. Nah ini bisa juga. Di sini ada armor ya. Dan sini hampir aja kepencet. Sini ada barrel buat penyimpan gitu barang-barang itu teman-teman. Ini kenapa ada kaca? Ini tuh kayak bener-bener gue mau ngasih barrel lagi, tapi adik gue disuruh kaca gitu. Atau kenapa ya? Ini ada blast furnace ya gitu yang sus banyak banget. Dan ini ada apa? Ya kah? Error teman-teman. Aduh. Nah, ada tuh. Nah di sini ada anvil gini. Cuman kalau di rumah ada anvil, gua juga gitu. Gak tau kenapa gua terlibat. Ini ada crafting table 2. Di sini ada buat mining teman-teman. Nih, di sini gua bikin juga tempat mining. Loh, jadi tutup. Segini aja sih rumah gue. Tapi gue bakalan bikin apa ya? Apa ya yang gue bikin apa ya? Coba guys, gue time set dulu. Ayo. Time set dulu teman. Ini water. Time set dong. Nah, kita bikin apa ya guys ya? Ya gue ada tempat ini, tempat. Nah ini keren cuy, gila sih. Gue nggak tahu sih mau bikin apa, tapi ini kayak wow, kayak Minecraft Creative cuy. Ini alamnya gue coba nyariin ya. Kalau bisa denger ya, ini serem banget suaranya.